Oyentenan di Mi Deporte 94.7, awe ta ki dia? Awe ta djabièrnè, dia di bula fo. Djabièrnè, dia di bula fo. De Rijspringer! Nos ta hasiendo deporte awe ku un kurason hopi misto, hopi tristu, mirando ku mi kupa ta kueke povel, mirando ku aki na Boneiru semper dos deporte ku mi a bisa ku ta grandi mes, e deporte di windsurf i tambe nos por bisa ku tin un deporte mas ku ta grandi. Awe ta un dia hopi tristu. Un di nos windsurfistanan a bai laga nos ayera ku Dios ke. Nos windsurfista ku ta Rein Soliano. Awe windsurf ta di luto. Forsa na mama i tata den windsursista aki Rien Soliano. Tambe forsa Pa su dos kompañeronan ku mester bia kuné promé di yüni pa Italia pa nan partisipá den FC IFCA International ku ta Terence Klapers i tambe Terence Serous. Nan tin ku bai sin Rein Soliano. Forsa tambe na Alicia Zaragoza, e yu aki su ruman, su tanta, su wela, su welonan, forsa na bosnan tur. E ta algu hopi doloroso, un hoben hopi yòn. Tambe un danki muy especial ta bai na Tati kon duro ke doló ta, Amado Vreeswijk i tambe Joop. Danki na OLB di parti di e hobennan aki, Terence Klappers, Terence Serous, i tambe in de bond na señor Terence de Jong di por a yuda pa nan por a bia prome di juni i cuinsa cu nan participacion mundial dia sinku di juni. Un bia mas, na mayornan de defunto aki Rien Soliano, Dios compaña boso den e dianan duro aki. Hopi forsa tambe na su ruman, su tionan, su tantanan, famia completo. Nos di Mi Deporte 94.7 ta sigui resa pa Dios duna boso forsa den e dianan aki. Hunto cu mi den studio mi tin señor. Eddie Christian. Y tambe tras di control e. E portugues tei. I nos ta bal ranka awe, nos ta bal ranka, nos ta sali ku nos informashonnan deportivo mesora, pasobra situashonnan asina aki no ta pèrmití kantika. Informashonnan ku nos tin i nos ta yama danki na Etselin Damers. Jada mi nieta, un saludo na bo, wela ta kuinda bo, un sunchi grandi pa bo. Informashonnan ku nos tin di Boneiru ta ku e torneo ta sigui, e terneo di sòftbòl. Nos ta haña nos ku e partidonan i nos tin e resultadonan tambe djayera. Rincon Diamonds 11 kareda, picher ganadó tabata Yanga Mercedes. Pa Yellow Birds sero, ke men Rincon Diamonds a gana Yellow Birds 11-0. Pa Yellow Birds sero kareda, picher pèrdèdó tabata Bomba Lisette. Na bate tabata Engelhard Rooshanti di 3-2. Resultadonan di Caballeros ta, New Braves a gana Energizer 4-3. Picher ganadó ta Milan Chumel. Picher pèrdèdó ta Conquet David. Na bate, Mueller Jesus. Tomas Carlos a bai di 2-1 kada unu. Milan Leogino 1-1. Will Meldrick 2-2 ku un orom. Nos ta yama e inflamante Etselin Damers hopi danki. Pasobra Esselin tin años a dedica semper den e e como scorer pa tur tipo di liga mi por bisa, tur tipo di evenemento cu wordo duna, mayoria bia e ta duna su contribucion na nan. Partidonan ta sigui awe. Awe nos ta haya nos. ku ta djabièrnè 26 di mei, shetor djanochi, The Crusher kontra Braves. Mitar di nuebe djanochi, Web kontra SGB. Nuebe ora i 45 djanochi, Maria Daal kontra Elite Earth Solution. Djasabra nos ta haya nos ku e partidonan ta inisiá djesunor i mainta. New Angels kontra Rincon Diamonds. The Dreamers kontra Yellow Birds. Un ora i 30 Setway Groep kontra JECN. Kuartu pa tres Braves kontra Nikiboko Real Stars. Kuater ora i 15 Union Dominicanos kontra Brevens Legends. Mitar di seis Dalspat kontra The Dreamers. Kuartu pa shete Red Sox kontra The Crusher. Kuartu pasá di ocho Diamonds kontra Crushers Honeys. Esei ta e weganan di djasabra. Pa djadumingu tambe e ta sigui e liga Si Nos Ke, Nos Por. Pa djadumingu e weganan ta programá 10 or i mainta La Sonrisa kontra Braves. Mitar di 12 Energizer kontra Nikiboko Real Stars. Nor i merdia Red Sox kontra Predators. Mitar di tres The Dreamers kontra Dynamite. Kuartu pa kuater Rementá kontra Bertje Team. Sinkor djatardi Braves Legends kontra Union Dominicanos. Kuartu pasá di seis bo ta haña bo ku Web Elites kontra Solution. Mitar di ocho djanochi bo ta haña bo ku SGB kontra ZW Groep. Tur e partidonan aki ta tuma lugá na Julio Angela Ballpark. Si bo no tin niun kaminda pa bai e wikènt aki, kuinsando fo'i djawe djabièrnè, bo por bishitá Julio Angela Ballpark for di djabièrnè te ku djadumingu i sinta trankil saboreando, bebiendo algo, mirando tur e weganan di sòftbòl ku ta tumando lugá di e liga Si Nos Ke, Nos Por. No lubidá ku e liga aki ta kontinuá i tin un par di siman mas pa bai. Un bia mas, danki na Etselin Dammers ku nos por a haya tur e informashonnan aki. Shonnan, futbòl ta kontinuá awe na Stadion Antonio Trinidad. Pa awe bo ta haya bo ku e wega Juventus ta hunga kontra Real Rincon den e Kopa Bonaire Day Cup. Esaki ta e weganan. E ekiponan di Juventus i Real Rincon lo enfrentá otro 308 or di anochi awe den Antonio Stadion Antonio Trinidad den bario di Rincon. E enkuentro bálido pa e torneo di futbòl organisá pa FFP di nos isla ruman Bonaire Day Cup su edishon pa aña 2023. Ambos ekipo lo hunga nan di dos wega di e torneo awe. Real Rincon ku ta e kampionnan di e isla e ultimo añanan aki di e ekipo debutando den futbòl na e isla Flamingo Independiente nan promé kompromiso miéntras ku Juventus a sufri derota pa goleada di skor di 4-0 na man di e ekipo Estrella. Asina bo por sigui menshoná tur loke ku ta bayendo ku e Real Rincon ku ta bai enfrentá e ekipo di Juventus den nan di dos enkuentro. Nan a enkontrá otro kaba pa promé bia i awor aki awe nochi nan ta bai enkontrá pa di dos bia. Eddy, kon nos ta mira e partido pa awe nochi? Bon, mi ta spera ku e partido lo desaroyá den un forma hopi ameno, amikal i deportivamente sigur sigur mirá i mi ta kere tambe ku den e totalidat fanatikadanan tambe sabi di apoyá bon, apoyá positivamente shownan ku ta positivismo nos ta logra drecha tur e pida fayonan ku nos por tin. I mas leyé no lubidá esainan mas mihó e lo ta, mi ta kere no lo ta, mi ta kere, mi ta sigur. Ku esei lo yega pa nos promové tòg, pa tòg. Mi bisa un palabra un tiki pisá pa nos por siña na sivilisá, pasobra nos ta yama nos mes te hende sivilisá, pero e tipi kosnan tin biaha ku ta pasa i sí mi ta bisa ta hende sivilisá esei ta. Eddie ta papia semper pa e disiplina i rèspèt. Feliciana, nos a bai por esaki wak ta opini. No, bon, disiplina i rèspèt esei semper mester tin tur kaminda den henter nos bida. Ta disiplina i rèspèt ta krea un hende òf siudadanonan ku por lucha den bida i no pasa den goso. Tin hopi kos ta pasando riba e lugá aki ku no por mira lus di dia, pero dor ku e hendenan Tin ya, bo bo tin un disciplina firme y pa tuma decision pasobra pa papia berdad hopi bia e berdad ta pica y bo ta hañao cu contrincante cu hende ta bay reacciona riba di bo pero berdad mester wordo papia y anke mi ta bisa tin momento cu den berdad mion bo keda ketu no gaña si. Nos ta purba tantu pa tene e deporte di rei futbòl na laira. Kier men di, esei ta esun ku nos por bisa ku henter aña, anke ku un aña tin 12 luna, nos por bisa ku mayoria bia shete luna pa aña e ta wòrdu hungá. Hopi deporte tin ora ta wòrdu hungá solamente laga nos bisa tres luna, Eddy, òf kuater luna, pero esaki ta un deporte. Kon ku bo mir'é, e ta wòrdu un gran mayoria luna. Ami ta kere tambe sigur sigur e parti di futbòl, manera bo ta bisa Erika, loke ku ta mas tantu tambe e programa aki ta trese dilanti, anke ku tin otronan no ta kai chikitu, pero futbòl ta un deporte ku bo bisa mayoria parti di pueblo, grandi i chikitu, ta partisipá den dje, sea komo hungadó, fanátiko, dirigente ku kosnan. Pero ta p'esei mi ta bolbe bisa atrobe, Shona nos a yega na nivelnan grandi aña pasado, den añanan ku a okurí, e aña aki laga nos hasié mas grandi ainda, laga nos lobidá tur susesonan ku por a sosodé mas lihé posibel. Leba un hende komentá riba nan, laga nan pa e instansianan ku tin ku atendé e kosnan aki, laga nan atendé nan i nan atendé nan korekto i tuma e desishonnan korekto tambe, disiplinario sigur sigur den e kaso aki. Feliciano, nos ta kla ku potretnan. Nos ta sigui ku otro informashon, mientrastanto wardando Feliciano atendiendo algu pa nos. Mas informashonnan ku nos tin ta ku Ozzie Albies ku su di dos hit atrobe. Ozzie Albies su su promedio a subi di 259. E yu di Kòrsou ku ta ku ta militá aya na Merka den e ekipo di Atlanta Braves. Ayera tabata Ozzie Albies di nos peloteronan ku ta hungando komo regular ta e segunda base yu di Kòrsou ku ta hungando pa Atlanta Braves. Ozzie den su wega di ayera a bai di 4-2 ku un kareda anotá miéntras ku el a bai di seis Den e victoria di Braves cu score di 8-5 riba Phillips, Ozzie su promedio a subi na 259, cual ta producto di 50 hit den 193 turno den e 50 weganan cu Braves a hunga te awor. E tin 10 horom conecta y 32 careda empuha cu 10 doblete y un triple. Miéntras ku el a poncha 32 bia i risibí 10 pase por bola. Oceano tin tambe 22 kareda anotá. Nos ta un persona, nos ta pasa deporte, pero nos a bishitá masha hopi mes un di e lamannan na Sorbon ei kaminda ku mayoria bia nos ta huntu ku e doño ku ta permití nos saka tur deportista na su negoshi. Nos. Esaki ta e potretnan? No, esei no. Nos ta pasa e potretnan ku mi a manda pa Feliciano di e defuntu. Sí. Aki nos por mira e defuntu, shonnan. Tur momento ami ku Eddy aki ta sinta masha hopi mes na e negoshi ei. E negoshi ei ta permití nos saka tur nos deportistanan, laga nos hasi tur loke ku nos por hasi einanan. Akinan nos ta mira e defuntu Raim. Raim. Ku bo alma sosegá na pas. Raim ta number. Awor aki. Nos por bisa ku Raim ta number, na Ivka e ta number. E ta number sinku awor aki riba IFCA. Ke men di mundialmente, no Eddy? E ta o e anto Raim a bisa mientras tanto ku nan tabata train pa bai partisipá na Italia. Raim a bisa. Ku e ta bai pa bai gana nan. Mi ta preparando pa mi bai gana nan. Nos ta bai pa nos bini kuné. Ke mendi e ta num pa e bin pa number uni, unu. Ai bo ta mira e profeshonalnan ku nos tin ku ta tati ku tonki ku ta train e muchanan aki i nan ku ta bai kabalmente nan training na Sorobon. Ku nan ta hasi nan bes pa nan por logra. E ta number sinku awor aki riba IFCA. E ta hopi duru, tantu p'e dosnan si ku tin bai sin dje Terence Clappens ku Terence Seraus. Nos tin mayornan tambe ku ta bai huntu ku nan yunan. Forsa n'e organisashon aki, foralmente n'esnan ku tin ku sigui yuda e dosnan aki ku ta trahando duru pa nan sali tòg por mes di yüni pa Italia e dia sinku pa nan kuminsá partisipá. Hopi forsa tantu na Tati ku Tonki, danki Amado Vrigweis i tambe Joop pa yuda esnan ku si por bai. Un bia mas. Mayornan, awe nos ta zona ketu, e ta hopi duru. Dios skonde boso bou su alanan i yuda bosnan, pasobra esaki ta un pèrdida ku nos komo mayor nunka ta spera. Mi Deporte 94.7 ta biba ku boso. Raim. Sosegá na pas. Nos ta sigui ku mas informashonnan di deporte ku nos tin pa boso awe. Si nos a saka hopi informashon mirando ku nos ta deseá tambe e ekipo ku ta biahando awe Renny ku Robbie Bacon bon na Deportivo awe tardi kuator pa Punta Cana Eddy. Hopi hopi éksito i ku e e úniko partido ku nan lo bai enfrentá ayananan, ku nan lo sòri gané i ku nan lo pasa e dies dianan hopi dushi. Nos ta pasa pa informashonnan ku nos tin di MLB. Despues nos ta bole bin ku informashonnan ku nos tin di nos hermana isla Kòrsou i Boneiru i Aruba. Ayera nos tin den MLB ku Cardinals a gana Reds dos pa unu. Rays, Tampa Bay Rays, a gana di Blue Jays seis pa tres. Rockies a gana Marlins shete pa seis. Padres a gana National ocho pa seis. Tigers a gana White Sox shete pa dos. Orioles a gana Yankees tres pa unu. Kiko esei ta Michel Bukout i Robbie de Jong? Ke men di Yankees ta un kayente un friu? Braves a gana di Phillips ocho pa sinku. Mets a gana di Cubs dies pa unu. Nos ta haña nos ku Giants a gana di Brewers sinku pa sero. Mariners a gana di Athletics tres pa dos. Tambe nos tin informashonnan di Liga Spaña di Spaña, kaminda bo ta haña ku Osasuna a gana Athletic Bilbao dos pa unu, Eddy, futbòl. I nos ta tin tambe ku den fecha 23 ku Mallorca a gana Valencia unu pa sero. Sí, Eddy? Sa loke mi ke trese dilanti ta no, hopi hende den e momento ki no sa ku tòg nos tin un mundial di FIFA di U binti ku ta tumando lugá na Argentina. Anto tòg mi ta bisa straño ku aki nan a mustra niun informashon òf niun hende atento pa trese kosnan ku anto weganan ki ta bon. Laatste mes nos a mira, ta tin e cosa pa mira un ekipo di Brasil U binti. Hunga kontra un ekipo di San Domingo. Shona nos por magina nos e comentarionan ta kore nos ta kombersa ku Luisa mira kon un pais manera San Domingo si shon ta papia ku un hungadó un keeper grandi ku nos konsegi Marlon Rombley anto ta bisa mi Eddy mira antes kon nos tabata hunga anto mira un San Domingo no ku no por pero ku ta yega ku ta un ultimo temponan ke a krese den deporte futbol ta hungando den un kampionato mundial di FIFA Di U 20 ke men ta un kos tremendo. Anke ora si misa ku e ekipo a pèrdè seis seis sero si mi ta ekiboká kontra e ekipo di San Domingo pero ai bo ta mira ku nos tambe bai traha duro i lagando tur e kosnan ferfelonan ku nos por a pasa den ultimo momentonan aki mi ta kere ku nos tin hopi chèns pa yega yanan pero nos mester bai mas serio i sigur shonnan e disiplina mester ta grandi. Erika. Danki Eddy. Mas informashonnan ku nos tin di di Eredivisie ta ku djadumingu awor 28 di mei nos ta nos ke wega kontra Twente ta enfrentá Ajax. E wega ei ta mitar di tres. Fortuna ta enfrentá NEC tambe mitar di tres. Nos ta nos ku AZ ta enfrentá PSV mitar di tres. Feyenoord kontra Vitesse, tambe mitar di tres. Cambuur kontra RKC, tambe mitar di tres. Volendam kontra Excelsior, mitar di tres. Esei ta e informashonnan ku nos ta tin tambe di e enkuentronan ei. Nos ta sigui pa basketbòl. Miami Heat tabata dilanti tres pa sero, tres pa nada. Boston a logra gana dos wega. Pa hasi e seri dos pa tres. E seri ta best of seven. Si, awe nos awe tambe tin un wega kaminda bo ta mañan nan ta bai Miami. Si mañan Boston gana e ta empatá e seri na tres pa tres ora e tin e siguiente wega. Si dado kaso Miami Heat gana e ta bira gampion. Tur esakinan ta e informashonnan ku nos tin di liganan grandi. Nos ta sigui aki na Boneiru òf Aruba. Nos ku e pelotero Sander Bogaerts a bai di sinku pa unu. Un yu di Un rubiano ku ta militá den liganan grandi. Informashonnan ku nos tin di Sanders Bogaerts ta, Sander Bogaerts ayera a bai di sinku pa unu. E arubiano Sander Bogaerts kende awor ta hunga shortstop pa e ekipo San Diego Padres despues di tabata Durante henter su kareda ku Red Sox a bin ta kai atras un poko pa loke ta su promedio. E wega di ayera Padres di San Diego a gana di Washington ku skor di 8-6 den e wega kaminda ku Sanders a hunga den short i bati di kuater. Sander a bai di 5-1 ku un kareda anotá i un kareda empuhá pero tambe el a risibí un ponche. Esaki Sander awor ta batiendo un promedio di 254. Produkto di 47 hit den 185 turno i e tin shete doblete, shete horom ku 19 kareda empuhá den e 49 weganan el a hunga te awor ku Padres di San Diego. Sander a risibí 24 base por bola i 40 ponche i tambe e tin 29 kareda anotá. Otro siman nos ta henter siman pa duna bosnan informashon deportivo, Erika i Eddy. I otro siman tambe nos ta bai pa wak kuinsando for di djamars pa nos por pasa pa saka nos deportistanan i tambe nos a bisa ku e aña aki nos ta kuinsa ku nos hende grandinan pa nos no laga nan bai Sin ku nan haña algu. Abo mester wòrdu, bo mester duna hende algu na bida, no ora ku e hende no t'ei mas. Eddie? Bon, esei ta korekto, sigur sigur. I Nos a hopi biaha ta tin bo sa den pending ta prepara cu tur cos pero ta manera bo lo trece bo a trece dilanti di e hobennan y cabay laga nos si mi tin cu bisa den bida hopi biaha nos ta propone cos pero hopi biaha nos ta bisa tambe ta Dios Dios ta dispone ami ta bisa ta e naturalesa di creacion ta esey ta cosnan cu bo no por evita anke Humanamente hopi bia bo ta bisa si mas disiplina, mas tur e kosnan, pero ta un protekshon ku e hende mes mester tin ku bo por invitá sierto kosnan di pasa ku bo. Anto den kasonan aki asina ke ta hopi e ta kos duru. Loke ka pasa aki ta masha masha duru mes, so e hobennan ei mi konosé bon i E un hoben ku sa bai piska ku un hoben ku a haña lès e ka tin muhé mi konosé su hende mi konosé fe chikitu e ta un hoben masha brillante mes ku kosnan ei pero ya e nos por bisa destino por ta asina pero loke pasa ta loke pasa ta ta ku mi ta bisa e ta duru pa nos tur pasobra semper i kuando ta nos komo nos yunan mester por sobreviví nos. E kos duru ta ku nos yunan sobreviví, nos e kos ta masha duru pa kalke tata, mama, ruman ku tur e kosnan. Sigur mama ku tata ku stima nan yunan sigur sigur mas ku tur otro den e mundu aki. Pero kada stimashon ta un stimashon apart i mi ta bisa forsa, mane bo a bisa forsa bèrdat na tur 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 famianan, tur konosínan ku a konosé e hoben aki, tur laga nos dediká momentonan di. Ami ta bisa di orashon na bo manera, pero dedik'é na e hoben ki un minuut, dos minuut mes ta sufisiente pa bo por rekord'el i semper su legacy ta traha den kada un di nos. Su historia ta skibí, hopi di nos ta lamentá pasobra e tabata den su flor di su hubentud. Su alma sosegá na pas. Jurickson El Patron Profar bateando di dos sinkuenta. E ekipo Colorado Rockies ayera no a kuensa ku Profar den line up. El a drenta despues pa bai defende den left fielder i no a haña turno den e partido djayera. Den e wega djayera ekipo di Colorado Rockies a gana Miami Marlins ku skor di 7-6. Jurickson Profar Su su premio a subi na doshen su promedio a subi na doshen sinkuenta, kual ta produkto di 42 hits den 168 turno na bate. Profar a hunga den 44 wega pa Colorado i el a konektá 12 doblete i sinku horon. E tin 20 kareda empuhá i a poncha na 35 okashon, miéntras tambe e tin 21 base por bola risibí i 21 kareda anotá. Nos ta deseá Jurickson Pro Profar mirando ku mayoria bia Jurickson Profar tabata un desunnan ku semper a bin yuda nos aki na Boneiru ku Little League. Kier men di éksito ta bai pa bo Jurickson Profar pa asina bo por subi bo promedio. Atletanan lokal den e di 20 edishon Mila di Cupey na Puerto Rico. Tabata riba e fecha di ayera djawees 25 di mei 2023 ku miembronan di ekipo di atletismo lokal Trupial a sali pa Puerto Rico. E organisashon a biaha ku un delegashon di algun atleta infantil i hubenil pa asina partisipá na e di 20 edishon di e kompetensia Mila de Cupey na Puerto Rico. Eddy a yega i tende di e sistema di atletismo aki? Bon, mi no a tende, pero di atletismo mi por papia di atletismo ta mi, bo bisa mi, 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 si, ta loke ku mi a ehersé semper di mi. No, ami ta kontento ku mi ta tende tòg ku atletismo ta haña un bida bon, ku mi ta biba nobo atrobe, kaminda ku nan lo bai partisipá, pasobra atleta nos tin den tur ramo aki na Boneiru, pero mester di bon guia, bon disiplina, hendenan prepará bon tambe pa Lidernan pa guia e hóbennan aki den tur ramo di deporte. Nos ta papia kinan spesífikamente di atletismo. Mi tin ku bisa den pasado mi tabata tin riba mi mes koredónan grandi ku a bira grandi despues ku mucha un 30, 40 mucha ku mi mes tabata train na mi sistema. Nos a tin tambe bo bisa un persona manera Rudy Jacobs tambe ku hopi konosementu di di e kos aki. Nos ta nos tres si, pero un inan no ta huntu ku nos mas, el a bai hopi tempu a kaba ku mi un semper bai ami trese nan dilanti, mi ta trese nan nòmber ta un bon amigu difuntu Bill Frans. Tabata nos tres tabata esunnan ku tabata mantené hopi biaha e parti di deporte aki di atletismo. Tu no dubida, deporte di atletismo ta e deporte madre di tur deporte, pasobra aidenan bo ta praktiká tur e sistemanan, bo ta hasi tur e ehersisionan ku bo mester riba otro terenonan tambe. Dus ami ta bisa éksito na nan i ojalá nan bini ku basta premio. So mirando cu ta awor nan a start cu e sistema nobo aki cu nan ta wordo invita pa bay internacional. Tenistanan for di Corsou den competencia na Aruba. Diferente tenista for di nos isla ta na Aruba actualmente pa un torneo di tenis entre Aruba y Corsou. Ta trata aki di e evento cu a inicia ayera. Lo continua awe y ta programa pa finalisa mañan djasabra dia 27 di mei 2023. Un ke otro den torneo ku lo mira akshon bou di de nòmber The Battle of the Year entre tenistanan for di Kòrsou i esnan ku ta miembro di organisashonnan Aruba Rackets Club di Aruba. Esaki lo hunga tambe inisiando tur dia seis or di atardi na Aruba Rackets Club. Kòrsou lo ta representá pa tenistanan Racits Winklaar, David Catalina, Dave Eloes, Willem Mouw Assam, Darren Martes, Achi Zimmerman, Freek Stapel y Tony Soliana. Despues di un inicio cu diferente wega perta y interesante, ayera cos lo continua awe y mañan. Exito na tur e tenistanan cu a bia pa Aruba. Eddy tin mas informacion deportivo? Bon, bo sa no directamente, pero loke mi ke trece dilanti atrobe djis pa nos corda y esunnan cu por sigui tambe pa wak e decisionnan cu ta wordo tuma tocante sigur e asunto di racismo cu ta lantando cabe hopi den deporte. Futbol sigur sigur, y sigur aya na Spaña esey ta full den noticia ke decision FIFA ta bay tuma y ke decision tambe Liga Spañol Mes tambe ta bai tuma riba e asunto aki ku a kohe tòg un rumbo hopi ferfelo ku e ta bo ta bisa tòg ku e no ta bunita i aina tambe laga nos tambe ku e eksperensia pa nos tambe por yuda drecha akinan anke ku akinan nos a sinti esei si pero si nos tin otro kosnan tambe ku si bo wak ku nan ta kai un tiki bou di rasismo tambe pasobra si nos ta hunga un bala nos ta hunga. Nos ta wòrdu pagá na modo di bisa, nos ta hunga amikal i tòg na un nivel ku ta e ta ofisial ku nos por kai den e weganan kaminda nos lo topa ku profeshonalnan, loke ka sosodé aña pasá mes. Mi tin ku bisa ku nos tin ku tòg prepará nos mes pa e tipo di kosnan aki i a sabiendo kiko por enfitá, pasobra nos tur sa kon nos por enfitá nan, ta dor di respetá otro, tin un bon disiplina i kòrda ku ta uno por gana. Den cada deporte of den kico bo ta haci ta un hende por gana of un ekipo por gana. Dus esai nos mester tin dilanti laga deportivismo prevalece semper. Mas informacionnan cu nos tin, Santa Rosa ta keda e unico invicto den baseball Double A aya na Corsou. Nos por pasa algo tambe cu nos tin di boxeo, Fabian Willems cu triunfo den boxeo na Puerto Rico. E yu di Corsou Ta trata aki di un aktividat organisá pa e Federashon di Bòksdó na Puerto Rico. E ekipo lokal a hasi e biahe aki ku bòksdónan Susana ku Francisca Richendel i tambe Fabian Willems huntu ku e Corregion Jahun komo e coach i lider di e ekipo. Nan a nan lo kompetí na Puerto Rico kontra di bòksdónan for di entre otro Canada, Ecuador, Merka, Mexico, Haiti i Puerto Rico. Lo bai tin un kompetensia ku ta konta ku alrededor di 140 atleta, repartiendo nan den diferente kategorianan. E promé miembro di Supreme Boxing Center for di Kòrsou ku a mira akshon tabata Christine Francisca, kende a bringa den un media di eksepshon kontra un dama di Puerto Rico. Esaki debí ku no tabatin ningun kontrinkante p'e den su kategoria di 75 kilo, den 15 i 16 aña. Seguidamente tabata Fabian Willems kende a bringa den kategoria Elite enfrentando Jashar Kane Patrick for di Merka den último pelea di e promé buelta. Despues di un pelea basta pareu ku e yudokanan dunando e yu di Kòrsounan a logra triunfá pa desishon dividí di kuater pa unu. Sin duda un resultado ku a laga Jaun. satisfecho i kontentu ku e resultado, unda el a ekspresá su deseo i speransa pa demas di su atletanan tambe sigui saka kara durante di e próksimo dianan den e kompetensia bòksístiko na Puerto Rico. Mi Deporte 94.7, Jada Wela ta kontentu ku bo a skucha awe tambe. Nos ta pa desea bo di parti Mi Deporte 94.7 un felis wikènt. Kòrta bai trankil i nos ta konta ku boso djaluna. Eddy, pa. Sí, ta bèrdat. Masha masha danki tambe na personan ku a skucha. Nos ta spera di a trese bon informashon pa nan pa boso i un felis djabièrnè i un bon fin di siman tambe pa tur hende. Ayo!